perpendicular lo más derecho así en escuadra. En la próxima yo lo voy a hacer en escuadra, ¿Con el taladro? con el taladro, derecho. Ujú. Una vez que tengo agujereado esto, yo tengo lo que le mostré, los centradores que se llaman. Ujú. Lo coloco cuando vengo acá y lo presento. Sí. Esa en la próxima clase me vira eso. Ahora bien, vamos a terminar. En la próxima clase le voy a explicar el tema cómo hacerlo con tarugo bien y cómo marcamos las patas. Ujú. ¿Está bien? Está bien. Bueno, nos vemos la próxima.